Hola, muy buenos días, tardes, noches, dependiendo de la hora que se encuentren viendo este video tutorial. Bueno, pues el día de hoy vamos a continuar más con Sam Broadcaster. Vamos a ver tres cosas básicamente. La primera de ellas son las estadísticas que no mencioné en el video tutorial pasado, los errores y los efectos de sonido. Bueno, pues algo que no mencioné la vez pasada es que una vez que ustedes se conectan a la radio, una vez que empiezan a transmitir, pues de este lado, en esta parte que dice 0 viewers peak of 0, en este caso, bueno, pues no está conectado. Pero bueno, hace rato en la tarde yo estaba transmitiendo y al finalizar yo tenía algo así: 0 viewers peak of 5, es decir, ustedes pueden tener a lo mejor aquí 3 viewers peak of 5, significa que 3 personas los están escuchando de máximo 5 personas que se conectaron, es decir, en algún momento llegaron a tener 5 personas conectadas. Conforme se fueron desconectando, el viewers empezó a descender. En este caso, bueno, pues ya se fueron todos y la última persona que quedó, bueno, al desaparecer la última persona que quedó en 0 viewers peak of 5, es decir, nadie me está escuchando de máximo 5 personas que en algún momento tuve. Eso es en cuanto a las estadísticas de Sam Broadcaster. Los errores, bueno, los errores más comunes a la hora de conectarse pueden ser, bueno, sabemos que a la hora de ya empezar a transmitir, presionamos el play, empieza a transmitir, en este caso la descripción aparece que bueno, ya está transmitiendo, el segundero empieza a avanzar. Pero uno de los errores comunes que llegan a suceder son, por ejemplo, como estos. Si a ustedes les llegara a pasar un error en la descripción, dice desconectado error 200, esto significa que hay una persona más que está transmitiendo. Es decir, en este momento que yo ya estoy transmitiendo, si alguien quisiera empezar a transmitir, le aparecería esta imagen diciéndole que bueno, pues hay alguien más conectado. Otro error que les llegara a pasar o que puede ser común sería el 10060. Cuando tienen un error 10060 significa que hay un error en el servidor, es decir, que el servidor que nos proporciona el streaming, el que reparte la señal a todo el mundo, tiene algún problema. En ese caso, bueno, pues hay que acudir a soporte técnico. Esto es en cuanto a los errores. Vamos a la parte fundamental y a la que yo creo que más el día de hoy me gustaría enfocarme, que es en cuanto a los efectos de sonido. Esta la pueden sacar haciendo clic en el menú Window y vamos a Sound FX. Una vez que aparece el panel efectos de sonido, bueno, pues veremos que consta de varios iconos. Ahorita voy a explicar su funcionamiento. En el video tutorial pasado vimos cómo agregar música a esta carpeta y a crear categorías en las distintas playlists o listas de reproducción. Aquí más abajo se encuentran más categorías, entre ellos efectos de sonido. Aquí en efectos de sonido, tal como lo hicimos con los tracks, voy a crear una nueva categoría. En este caso le voy a poner cortinas. Entro a cortinas y agrego un directorio. En este caso, bueno, pues ya tenemos, o yo ya tengo algunos audios en la carpeta cortinas. Aparecen estos audios, que bueno, no son más que los efectos que ustedes ya conocen. Estás escuchando Digital Delta Radio, en donde estamos locos por la música. Así es como regularmente lo suelen utilizar ustedes. Pero bueno, en este caso, chequen cuando yo le doy clic a este icono de opciones, aparece ya una categoría que se llama cortinas. Voy a regresar a mis tracks. Y por ejemplo puedo tener, pues sí, efectivamente esta canción reproduciéndose. Y puedo darle clic a eslogan efecto. Estás escuchando Digital Delta Radio, en donde estamos locos por la música. Incluso no sé si lograron notar cómo aquí aparecen los segunderos, es decir, cuántos segundos o minutos son los que dura cada audio, y cuando le dan play cuánto es lo que falta porque termine. En este caso, bueno, le voy a dar clic a esta, por ejemplo. Estas son las frases del día con Sean Lucas.
y así pueden ustedes más o menos ir viendo cuánto es lo que le falta para poder comenzar alguna canción o algún intro. Así pues yo es como llego a utilizar de repente o casi siempre una vez que termina una canción. Solamente que bueno, en este caso voy a ponerlo en manual DJ. Solamente me pongo atento a que termine la canción. 3, 2, 1 y doy play. Tus artistas favoritos. Y ahí está nuestro spot de Digital Delta Radio. Como se pueden dar cuenta, voy a darle stop solamente dándole un clic al mismo botón, o también este botón stop hace la misma función. Como se pueden dar cuenta, también tienen el Air y el QE por si no quieren ustedes escucharlo o quieren probar un sonido de efecto mientras están transmitiendo. Bueno, pues pueden utilizar el QE, tienen su nivel, tienen el botón de actualizar. Y bueno, ahorita vemos cómo se van a activar estos dos botones. Voy a crear una categoría más en efectos de sonido. Y lo voy a llamar, por ejemplo, no sé, a muchedumbre. Estando aquí adentro, voy a agregar nuevamente el directorio. En este caso voy a agregar solamente la primera. Y automáticamente aparece de este lado la categoría muchedumbre. Y como se pueden dar cuenta, bueno, pues aquí tengo algunos efectos. Como por ejemplo unos aplausos. Por supuesto puedo subir el volumen. Un bu. Y si se dan cuenta, este botón ya se activó. De este lado puedo... Es decir, significa que hay más de 12 tracks. Como ustedes lo pueden ver, hay hasta 19. Entonces al ir a la segunda página se encuentran los demás efectos de sonido. Y bueno, por supuesto los botones vacíos, porque no se alcanzó a llenar esta página. Entonces esto de los efectos de sonido yo creo que les va a servir mucho, les va a ser muy útil. Sobre todo para tener efectos como los que les estoy diciendo. Y bueno, pues, miren, chequen, aquí hay una estadística, aquí hay una persona que está escuchando la radio, seguramente alguien está transmitiendo. Entonces, bueno, pues creo que esa es la parte de los efectos de sonido. Pueden crear tantas categorías como ustedes las necesiten. Aquí voy a ponerle otra. Voy a agregar igual un directorio. Pueden agregar, por supuesto, también archivos por separado. Voy a ir a otra. Y bueno, pues aquí como hay demasiados sonidos, por supuesto que se crean más páginas en efectos de sonido. Bueno, yo supongo que con eso ustedes podrán tener mejores transmisiones. Así es que bueno, pues creo que eso es todo por parte de este video tutorial. Como ya saben, la convocatoria para que se integren a Digital Delta Radio sigue abierta. Así es que bueno, pues nos vemos la próxima. Hasta luego.